Kong gen pak ding a, tua kal in ah musician teng paito un la maw. Backup teng huh dingte tawh phatna la khat nei kik ni in ah, tawmcik hun la ni in ah. Masa in lungdam ei. Topa'n hun hoih hun pha hong pia in ah, i nuntakna teng kepsak in ah, ka gen zel pen a thei kha uh tam pen. Hih tuni February 21, nai 759 ve maw tu laitak. Hih takah i din theih, ei teng biakinn i tun theih pen miracle hi cih pen i phawk det ding thupi lua hi sanggamte. Halleluiah. Halleluiah. Bang ci leh tuni service pen nang a dingah na last service hi thei e. Nunglamah ka gen zel khangno khat en nipi ni an ne in ah hopih. Mailam ciang bel kikhawm zel ning maw. Tulaitak bel maikal limlim bel kikhawm ta ning. Cin a hiang nipi huvak ni na kisem. I pawlpi vai bang ging e. Hong nusia cih om ciang i nuntakna pen maw guai, kithuai mahmah hi. Topa'n hih hun manpha hong piak pen ama i na lamdangte i mitmuh tawh hong kilang zuahzuah lo hangin ah, hih teng i tun theih, dam maw ci-a i kilet theih pen Topa hehpihna hi. Halleluiah. Tua pen manpha ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua Topa khut beng tawh pahtawi ziahziah ni. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Topa phatna nei ni in ah, nidang a zong i sak ngei khat hi in ah, i thei lai tam i sak loh sawt pian in maw. No zong na din nop uh leng ding un la, na tut kawmsa un ah worship nei in ah, hun tomno la ni cih khat hong gen ning in ah, Topa'n i la tungtawn tutung, tukal sung hopih in ah, a lamdang tak mu ding hi a, kiapna hi. Halleluiah. Khauh pai semsem uh ei, Topa nong zasak semsem ngiat ta hen. Hi na, hih la tungtawnin ah den i sermon ding zong ka kiginna hi na, Lai Siangtho simkhawm ni in maw? I vekpi in ah khangnote zongin ah i simkhop ding, tang nih khawng i sim ding a, tua ciangin ah thugenna i zongin ah Topa ama kammal tawh thalak khopna i nei khawm ni. I vekpi in sim ni, khat, nih, thum. Thuhilhkikna a lian 32, a neu 10 pan 12. Amah in sehnel gam, huihpi nunna gam sungah amaute mu hi. Amah in amaute kawi-in kem a, ama mit nauta bangin amaute kem hi. A bu a vil a note tungah a kha a zap, a khate zakin a note a man. A kha tawh a note a pua, muvanlai bangin Topa bek mahin amaute makaih a, amaute kiangah dang Pasian om lo hi. A Manglai in zong sim ni maw, khangnote bang khat nadingin ah sim ni leh. He found him in a desolate land and in the wasteland, a howling wilderness. He encircled him, he instructed him, he kept him as the apple of his eye. As an eagle drives up its nest, hover over its young, spreading out its wing, taking them up, carrying them on its wing. So the Lord alone led him, and there was no foreign God with him. Khatna, khat sim lai ni maw? Isaiah sian om maw? Isaiah khat, nih, thum. Isaiah lian 40, a neu 27 pan 31. Topa kiang panin keima lampi kilaih a, keima Pasian in ka lungkhamna hong thudon lo hi. Jacob aw, bang hangin ci a, Israel aw, bang hangin tua ci pau na hi hiam? Thei nai lo a, za nai lo na hi hiam? Topa pen tawntung Pasian hi a, leitung mong khempeuh dong a piangsakpa ahi hi. Ahi hangin Topa a muang mite a tha uh dimkik ding a, muvanlai bangin kha tawh lengto in, amaute tai napi un tawl lo ding uh a, amaute lam pai napi un gim lo ding uh hi. A Manglai simsuak vet ni aw. Khat, nih, thum. Why you say, O Jacob, and speak, O Israel, my way is hidden from the Lord, and my just claim is passed over by my God. Have you not known? Have you not heard? The everlasting God, the Lord, the creator of the end of the earth, neither faints nor is weary. His understanding is unreachable. He gives the power to the neck. He increases the strength. Even the youth shall faint and be weary, and the young men shall utterly fail. But those who wait on the Lord shall renew their strength. They shall mount up with the wing like eagle. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Ahi hangin Topa, ahi hangin Topa a ngak a muang mite a tha uh dimkik ding hi. But those who wait on the Lord shall renew their strength. Cih thulu tawh tuni tha la ding hi hang. Thungetna nei ni. Topa lungdam ung. Nangman hih ciang nong makaihna hang lungdam ung. Nangma na kammalte, na humopsate tungtawnin Topa kote in ah tuni-in a thakin ah kote sungah Topa, a neu pen pan lian pen dongah Topa a thakin no suahkikna, nangma hopihna tawh Topa tuni hong ompih ngiat in ci-in ah Jesu na min sung thungen kong ki-ap uh hi. Halleluiah! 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 Topa hoih ngiat hi. Hih ah lungdamna makaite tungah zong i gen kikkik nuam a, khangno makaite zong gelsiam ka sa, i ciang dong tonpih Topa hi. Khangno sung zong phatna biakpiaknate zong nuam in ah, a diakdiak a tuni tak a worship hong makaih bang ngai boih maw? In amah bang nidang a hong bang a vai tuamtuam tawh hi in ah, tun Topa sungah hong nopsak kik in ah, panthak hong lakna zong khangno sung a dinga zong spiritual lamah zong i khantohna khat zong hi. Amen. Halleluiah. Hi inah tuni thu pawlkhat tawh i tha i la khawm dinga i kiginna hi hi. A Mang Lai Siangtho pen Isaiah sung i et tak cianginah, ahi hangin ei lai bel ngak cih pa sak lo maw, translation te, ahi hanginah Mang Laite ah Topa a ngak mite cih pa sena, ahi hangin Topa a ngak a muang mite tha uh dim kik ding. But those who wait on the Lord shall renew their strength. Ahi hangin Topa a ngak mite cih thulu tawh Topa sungah tha la khawm ding hanga, khangnote zongin vekpi inah Topa in hopih ding lamen ngiat hi. Lai Siangtho i et tak cianginah Pasian inah a mite zonginah a hopihna tuamtuam taminah, gentehna in Matthew sung bang hileh vana leng vasate ci ahi zonginah, tua ciang Noah hun laitakinah vasa tuamtuam vakte ahi zongin, Elijah-te hun ahi zonginah cih banginah Pasian in na zat tampi tak nei hi. Hinah vasate bang i et tak cianginah kum khat inah pen 130, 140, 140 million bang pen kum khat inah suak zel cinah kigen a. Hinah tua banginah a second inah suak inah second khat cianginah li nga ta bang, gentehna thek, thek, thek a cih lian le tua hih sungah pen nih le thum suak zel dan hi ve, vasa liante bang. Hin cih dan inah vasa tampi tak species cinah tua amau i khai, gentehna inah, vak sungah zong vak nampi tak om ding. Tua ciang dena i gen a lengthei, vakhu cihte ahi zonginah a tuamtuam vasa nam tampi tak om inah, a hiang tua lengthei khempeuh lakah the king of bird a kici pen bang om cia, eagle, muvanlai. A sang khempeuh, a leng khempeuh lak kumpi pen muvanlai hi cinah, laisiamte zong, scientist-te zonginah i laisimnate zong i mu hi. Tua cianginah muvanlai pen sawtvei a nungta pen zong kicinah, tua banginah a leng sungah, tua cianginah kheli nei sungah pen, the king of the beast cinah, tua pen lion, humpinelka hinah. Hin, hih sungah i et tak cianginah Pasian inah a mite Egypt gam paninah salsuahna panah paikhiatpih inah, sisante, mete sisan tua, sisan na kongvuah luatnate, Pharaoh hun lai inah a khaknate, tua gimna lianpipi inah, tua teng pan sisan tawh honkhia inah, Egypt pan paikhiatpih inah honkhia. Tua inah etsakna ei nuntakna zong, ei a diakdiak Pentecostal-te bang, a diakdiak ei UPC-te bang hileh, tua Topa pen Shema Israel a kici Pasian khat pen a um ngiungeu. Tua Pasian pen tangtawng Pasian pen invisible pen visible God cinah Kolose sungah ong pai, ong gen, Paul in a na gen. A kimu thei lo pen a kimu thei Pasian ah ong piang inah, tua min in Jesu hi a. Tua Pasian lo ngal Pasian dang om lo inah, Jesu ong pak, Israel, tua Jew-te kiang ahi zonginah, pas ministry ong sep tak cianginah, laisiamte ahi zonginah lamdang sa mahmah om au. Bang hiam cileh, nang pen tuma khang mi lo ni hiam, ko na pa zong thei ung, na innkuan sung, na tuitawi nan hai zah zong thei ung mate, kuang bang zah laipuai lak zong thei ung cinah, amau i community sungah pen Jesu pen a tel mahmah hi. A hiang Jesu inah thu gen inah, a gengen thu a hilh tak ciang bang dan a na gen hiam cileh, note pupipa maw, Abraham pian man kei ka om khin. Abraham-te Mosi inah ka thu na gen hi ci hi. Halleluiah. Tua Pasian tawntungpa pen Jesu hi a, tua Jesu um a, tua Jesu pen Pasian khat bek hi a ci a, ka gumpa ka honpa Calvary tungah aw, ong tatna ka mawhna tangsi ci a, tua i up tak ciang tui kiphum inah, ama min, tua Jesu min puan mang i silh inah, Kha Siangtho ngah inah, kamtuamte pau inah, ki inah, fellowship inah, an ne khawm inah, phat khawm, bia khawm inah, i omna mah bang inah, Israel-te zong Egypt gam haksatna pan Topan makaih inah kaikhia inah, hoihtak inah gam luah nading, Kanaan gam a lut nading inah, tua kikal lian a, tua kikal a lian a thu pen tuni Kanaan gam tung lo, Egypt pan a paikhia ei zong gupna lah Topa ngah khin, kitel khin. A hiang tua Jesu lah a mi siangthote la ding hong paina tua kikal ah i nuntak zia ding tuni a sut ding hi hang. Halleluiah. Topa in hopih ngiat ta hen. Amen. Hin Pasian in tua mah bangin ah thu a hilh nop tak ciangin ah a diakdiakin ah den a Paikhiatna, Thuhilhkikna sung i sim ciang zong pen muvanlai mah tawh gente inah, muvanlai inah tua bangin ah a kha tawh a note hih mah bangin ah note in zong na Pasian in zong ko no pen hong kem inah hong vil inah a mit nauta tawh hong en in ci-a muvanlai zong na zang hi. Tua ciangin ah Job i nuntakna i et tak ciang Job in zong, Job sungah zong pen, Job pen Pasian tawh kinial, Pasian kiang khuaisian dong, Pasian inah Job pen, Pasian inah Job in Pasian dong, a yang Pasian inah a khuaisian answer lo inah khuaisian dang khat tawh lehdot kik e. Job Lai Siangtho na sim leu cin hong sim ding hing. Job a lian 39 sungah bang na ci hiam cih leh, 27 pan 30. Muvanlai in sang lenin mual tungah bu a tomna ding nang thupiakna hong ngak ahi hiam? Suangpi dawnah bu bawl a, suang hengkawmte ah phualpi in nei-in, tua lai mun panin khuadak kawikawi a, khuadak kawikawi a manin a nek ding an a gal et hi. Gansihna kimkot ah musanete kikhawm uh a, a note in sasi a dawn uh hi, a ci hi. Ka deihna bulpi inah Job i khuaisian pen a dawn kik nading zong muvanlai zong na zang hi. Tua ahih manin ah Pasian in a nuntakna eite, tua Israel mite mahmah zong thu a hilh ding ciang, thu lesson a piak nop tak ciangin ah bang na hiam cih leh, tua a leng vasa teng lakah a lian penpen ahi eagle, tua muvanlai tawh thuhilhkiknate, Isaiah-te sungah, Job-te sungah ahi zongin ah Pasian in ah na zang hi. Tua bek lo in ah Rome galkapte, Rome Empire hun laite ahi zongin ah amau i a logo ci ding, a symbol-te, gentehna a tazeih ci ni maw, a symbol-te dingin zong Rome-te zong na zang in ah, tua bek tham lo USA mahmah in zongin ah kizang in ah, cih bangin ah muvanlai pen Pasian in thupisak in ah, tua bek tham lo leitung mite in zong thupisak mahmah hi cih zong muvanlai thu tawmcik a gen hi hang. Muvanlai panin ah sin ding cih tua i Lai Siangtho kawmkal ah a banban in i khelkhia ding a, thu pawlkhat i kum ding hi. Muvanlai ahih leh pen khatna, amah pen amah guakin ah leng hi. Eagle fly alone. Amah pen le amah guakin leng hi. Bang hang cih leh amah pen kumpi, kei pen leng vasa khempeuh lakah kumpi ka hi a, cih hih sungah hi. Pasian zong a mite pen banga deih hiam cih leh a confident dinga deih hi. Halleluiah. Halleluiah. Khangnote a confident Topan deih hi. Pawlpi mite a confident, mimal nuntakna, Pasian in ah i nuntakna pen confident, ei guak a leng thei dinga Topan hong sam hi. Amen. Halleluiah. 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 Hih munah ka deih ah confident cihna Hebrew lian 13 a 6 ah, tua ahih manin kimuanna lungsim tawh hangtakin Topa kei hong huhpa hi a, ka lau kei ding hi. Kua in bang hong cih zo ding ahi hiam? Ci ngam ni. Halleluiah. I tuah thu theih ciang i mai-ah, i sin thu ahi zongin ah, i nuntakna ahi zongin ah, ahi hangin ah tuni muvanlai pan i sin ding thu in ah ei guak len theih ding a kisin dingte hi hang. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Muvanlai le confident ne ah bang hang tuni ka gennopna thu zongin ah Pasian pen hong neipa, eite tawh omkhawmpa, tua Pasian pen i dah hun ahi zongin ah, i tawl hun ahi zongin ah hong nusia ngei lo Topa ahih manin ah, nambat khatna i sin dingin ah a leng thei ding, ei guak a leng thei dingin ah Topan tuni a thakin ah khangnote zong mipite hong hopih ngiat ta hen. Nambat nihna, eagle possess vision. Muvanlai in ah vision nei hi. A focus pen hoihtakin ah nei thei in ah, amah in pen a mit tawh tainga bang pen hoihtakin ah en siset thei hi ci. A sangpi panin ah gentehna in gul khat pai. Tua gul pen, hia gul pek mah pen ne ning ei, a cih lian le pen a mit tawh ne lian, a mit tawh ne hi kei, a mit tawh en lian. Tua a en laitakin ah a kimah vasa dangdangte zong huih khawng nung tua ciang bang khat a tuamtuam, a ging tuamtuam. Ahi hangin ah tua a etna pen mitphe lo, a kiangah a khoih thutthut khawng ahi zongin ah, a nawngkaisak khawm le zong, ei, bang ei a, ei, bang ei a, koi a ka, cia a nung lamah zong en to, tua a nek ding lian pen en tiuto in ah tua pen a vision bekin nei hi ci. Tua ahih manin khangnote i nuntakna ahi zongin ah i geelna khat peuhpeuh pen hoihtakin ah muvanlai bangin ah vision neitakin ah en siset ding hi hang. Halleluiah. Innkuan sung ahi zongin ah, i nu le pate ahi zong mimal i nuntakna, i vision pen tua distraction hong pia thei ding, nawngkaisak ding vai tuamtuamte om mah ding hi. Ahi hang tua vision nei in ah, tua bangin ah muvanlai in ah a nek ding pen hoih takin ah hih siset hi. Paunak lian 29:18 sungah tua vision a kineih lohna munah mite kisia na ci hi. Tua ahih manin ah Pasian lam khat pan gen hi leng, tua Pasian revelation, Pasian hopihna i nuntakna tua a om loh tak ciangin ah tua i vision neih theih ding zong kinei thei lo a, tua Topa tawh i kikholh zah ding hun i piak zawh loh tak ciang zong tua i vision, i sep zia ding, i kalsuan zia ding, i masuan zia ding, zing ciang bang piang ding cihte i nuntakna kilau den a, ahi hangin ah tuni i lesson ding ahih leh Israel-te Topa'n muvanlai bang tawh genteh thu a hilh mah bangin Topa'n tuni zong eite hong hilh hi. Halleluiah. I vision-te hoih takin ah nei in ah, hoih takin ah vision i neih theih kei leh a diakdiak in ah high school i man ciang khangnote bang hi leh bang study ding ka hiam, koi dan pai ding ka hiam ci i buaipih mi khempeuh. Kah lai napi i vek a kibuai veve. Koi hi nopsa takpi mah ka hia, ka sin takpi ding mah hiam ci a mi khempeuh khuaisa i vekpi a i tuah thuai ve. Vision i neih theih nadingin zong Topa kiangah zong vision ngen ding hi hang. Tu laitakin ah business awng mite khawng zong amau i mitmuh a kipan, a muh khat a kipan click ci-in ah a ging khek pan ah idea tuamtuam Topa'n pia thei hi. Tua ahih manin ah Topa'n ah na lawmte tungtawn pan ahih kei leh laibu khat na simna kipan ahih kei leh na nu le pa in ah kikhop hun bawl laitak thu a gen keuhna pan ah Topa hopihna ngah keuh thei a vision pen. Tua ahih manin ah vision kician i neih kei leh zong Topa aw, ken ka nu le pa dingin ah thupha hih nuam ing, ka pawlpi mite in thupha, ka sanggamte mite in thupha hih nuam ka hih manin ah, thupha hih nuam pa ka hih manin ah a kician vision ka neih theihna hong pia in ci-a zong nget thei hi. Halleluiah. Halleluiah. I neih theih kei leh zong, i neih nai kei leh zong a nei nai lo bek hi a, a nei lo ding hi lo hi hang. Muvanlai pen a leng dingah a piang hi. Ahi hangin ah eite zong a leng thei dingah pian hi a, ahi hangin i nuntakna pen tua lenkhiat ding, kal khat suankhiat ding, i transform khiat ding, i lenkhiat ding pen haksa mahmah in ah tua pen Satan hong zang in ah a tuamtuam i ukte khawng ahi zong a tuamtuam tawh thu hong nawn in ah a diakdiak khangnote bang tua i vision i neih theih ding tampi takin lampi hong khak i men in ah, ahi hang tua Topa'n vision hong pia thei hi. Halleluiah. Halleluiah. Mi khat om hi. Tua mipa'n zong vision nei lo hi. Topa aw, ken ka gam ko makaih ding ka hiam, koi dan ken thu khensat ding ka hiam ci-a thu hong nget tak ciangin ah Topa'n vision le pilna pia hi. Solomon kumpipa hi. Topa'n vision, sep theihna idea Topa'n pia thei hi. Halleluiah. Halleluiah. Khangnote lungkia le tua Topa hoih Pasian khut beng lo, Topa tawh ziahziah lai ding hi hang. Halleluiah. Khangnote bek lo i pawlpi a ding vision lianpi Topa'n pia ding hi. Halleluiah. Halleluiah. I siate Topa'n zasak ding, i pawlpi upate Topa'n zasak ding hi. Khangno makaite, PLM-te, tun bang i ministry khat tun ki-extend e. I pawlpi sung na thei khau tam. Mission ten zong hun hong nei ta dia bia sawt lo a. Tua pen kei bang a hoih lama la in ah, aw Topa'n ministry khat pawlpi a ding hong behlap ahi maw ci-a ken la e. Halleluiah. Mailam lam zong Sunday school ten kids church nei ding, youth ten a tuamtuam outreach khawng nei ding. Topa i pawlpi hong ompih hi. Vision thakte hong pia ding hi. Halleluiah. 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 Tua vision a en siset pen muvanlai bangin ah Topa'n i vision-te a kemcing ding. Vision nei pawlkhat zong khangnote bang hi leh, aw tua hun lai sem nuam mah vong aw, na vision neihsa pen a sem ngam nai lo hon khat zong om ding uh teh. Topa aw, hangsan nang pia in. Muvanlai bangin ah kei kia a leng ngam ding. A kisap leh zong ka comfort zone panin ah, out of comfort zone ah ka paikhiat theih nading. Tu-in ah tamzaw pen nu le pa tawh om i ciang a, khatvei ciang nopsa ci ni maw khangnote. Khatvei ciang kei bang i pawlpi bel deihsak mah ing, i pawlpi a khankhiat ding. Ahi hang khatvei ciang semester nih maw thum maw khawng out of state, university dang, state dang khawng amau le amau om ding, amau le amau puan sawp ding, amau le amau puan khep ding, amau le amau an huan ding, amau le amau study bawl ding. Tua khawng hi leh zong pawlkhat deihsak ka hi ve. Tua in lesson tampi tak pia hi. Tua hi mah muvanlai bang a leng ngam ding khangnote Topa'n thupha hong pia hen. Thumna. Muvanlai in ah a hing bek ne hi ci. Eagle only eat live food. Vakte bangah a sisa, a muatsa, a uihsa ne lo in ah a hing. Tua ciang zong Lai khat a at ten zong khat le khat bel at dan uh kibang lo. Ama i mat bek ne nuam hi ci lai hi. Muvanlai in hih tangah gentehna manga sa kilai inah, ai kei leh amah vasate zong khat vei ciang kitu inah, vasate si inah a nawl a kia cih khong om hi lo. Amah mah in vision tawh en, tua lian kikta bawhsuk ah a mat lian pen, tua hing lai pen ne nuam se hi ci. Muvanlai in lamdang peuhmah. Tua hi man Khristian i nuntaknate zong i an nek bang an, Pasian kammal ahi lo an dang i ne kha hiam? I nuntakna nisim naise i nek ding an inah tua Pasian kammal humop Lai Siangtho hi. Halleluiah. Halleluiah. An dang tuamtuam a ning, nungkum pekah ante ahi zong inah na ne kha zel hiam? Nisim inah a thak, a hing ngiat. Siate in kal ahi zong inah, i siate ahi zong inah, kal simin thu hong gen, tua ciang hih dan banga hun ciang, min, i siate ahi zong i makaite in thu hong kigen ci ni. Tua pen hoih mahmah. Ahi hang tua pen nusia lo ding inah kal, tua kal sung Monday to Friday dongah weekly a, tua i siate in thugen tawh tha pia ding tua bek hi lo. Tua Lai Siangtho tawh en apply na bawl ding i nuntakna, nisimin devotion ahi zong inah i hun ngah, gentehna high school ahi zong college te bang hun na neih kei leh zong a diakdiak inah ka nau piang tawng bang leh nai lang kim, nai khat bang ka hawl ci e maw. Tua sungah nang Lai Siangtho na audio play thei e. Amen. La tuamtuam hi hong na hon sang Lai Siangtho hong lecin nai lang sungah chapter tampi pai man hi guai, aw hong leng. Tua hi mah reason tuamtuam bawl lo dingah Pasian kammal pen a hing na ngiat ding hi hang. Halleluiah. Khut beng ziahziah nei. Challenge kuan challenge ngam. Halleluiah. Pasian kammal. Amen. Ahi hang mawtaw hawl kawmah a Lai Siangtho lem ding ci lo kai maw. Palikten man ding hi. Tua ahih manin ah a hing ngiat, Jeremiah lian 15:16 bang hiam cih leh, na thute in kei hong kem a, an bangin ka ne hi. Na thute kei a dingin kipahna le lungdamna ahi hi. Bang hang hiam cih leh nangma min kei hong kilo a, aw Topa vanglian Pasian aw ci. Na thute, na kammalte, na thute, tua na Lai Siangthote an bangin ah ka ne hi ci-in ah Jeremiah in a gen hi. Tua laitakin ah Jeremiah hun laitakin ah, tu laitak bang hileh mite ukna nuai-ah Babylon-te zong amau saltangin ah a om laitak uh hi a, a kulhte uh zong tua munah Jeremiah, Nehemiah-te zongin ah tua hun laitak a khasiat mahmah hun hi. Ahi hangin ah tuate leitung haksatnate na kidai loin ah aman a kammal tawh na hi-in ah tua tungtawn ah zong a kahneh kamsangpa zong kici, zong kap kha mah ni nuntakna. Mi lakah kap kul kei. I dahna, i kahnate khawng zong mi muh ding kul kei. Ei hang Pasian kiangah a siapha gen ziahziah ding hi hang. I lupna tungah mi na lawmte zong gen kul lo hi ei. Na haksatnate. Tua na haksatna na gen ngam loh, na nu le pa kiang na gen ngam lohte zong Topa kiang genkhia ziahziah lel in. A kisap leh nang guak mawtaw pai inla, khuanawl ahi zong, gamlak ahi zongin ah, thungetna mualte ah zong awngkhia inla, pulakkhia inla, Topa ka haksatna hi vaw. Na khasia leh zong Topa kei khasia ing. Job bangin ah Topa dong in, Topa khuaisian ziahziah lel in. Ahi hang Topa in itna lak veve hi. Halleluiah. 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 Tua a hing an a ne ngiat dingin, tua a hing an in Jesu in kei nuntakna an hing na ci hi. Halleluiah. Tua Jesu Topa a beel tawntung, a kammal tawh a nungta tawntung, tua an hing, a hing an a ne tawntung dingin Topa in khangnote zong mipite hong hopih ngiat ta hen. Halleluiah. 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 A lina, muvanlai in ah na khat peuh a sep ma in ah test hi ci. A muan ma in ah, eagle always test before they trust. Hih munah nam nih thu gen ning, muvanlai nam nih. Khat pen a nungak le tangval ci ni. Khat pen nupi le a no. Tua a kiten ma uh ci ni, mihing pau leng. Amau a pa le nu a kibang ei a, ei lam pau le a kiho laitak ci ni. Tua dan, tua dan hi ci-in ah, lengkhawm in ah, tua dan, tua dan khawng a om tak ciangin amaute in ah, a pi tua numei in ah, a nu in ah ci ni. A nu in ah, aw hih ka pasal ding hi mawk ahih teh, Ka muang mah diam ci-in ah vanleng a sang pen ah leng in ah leng khawm hi in ah tua a len laitakin ah a na kinei in ah kikiasak ci hi. Tua kikiatsak ciang lei tawh thakhat ah leng suk kiasuk ta hi ciang a, a pa in ah ama i test-na pen tua numei in ah tua lei ka tun ma tua hih a pa in ah hong bawh man kei, hong kep man kei leh hih pen ken muang zo lo ding hi ci-in ah tua bangin ah muvanlai nu in ah bawl hi ci. Tua bangin ah a om tak ciang ah muvanlai in ah a pa dik, oh, ci dik ta. Huihte bangzah ta leng ta thakhat a, a thatang nei za tua a vision a mitte tawh hoih tak en in ah tua bawh in ah tua a hih theih tak ciangin ah a numei in muang pan hi ci. Tua bek tham lo in ah tua an hong kiteng in ah ci ni, tang nei in ah tua a no pen hong gol toto, hong gol toto in ah, ahi hangin ah tua a gol a no pen amah le amah a len theihna ding in ah, nambat khatna dan ah amah le amah picin theihna ding in ah train hong kul ta. An nek zia, amah le an vak zia ding, koici ding, koi dah kibak ding, koi dah kalsuan ding cihte hong ngaihsun ta hi ciang a, a pi in ah lenpi in ah a khe tawh tep in ah vansang penpen lenpi in ah a no pen khesuk in ah tua a khesuk tak ciang a len thei loh ciangin ah tua ama i nat ma dingin ah ama i sih ding ci mai ni, a lauhuai ding a tun ma a pi in ah na bawh zel in ah tua bangin ah a khantoh dong amah le amah a din thei dong a pi in test den hi ci hi. Tua mah hih munah i den theih dingin ah ka deih in ah khangnote zongin ah Topa in khat veivei hong test hong sinsak in ah i nu le pate khawng ahi zongin ah i munah i kalsuanna tua hong test i picin theihna dingin ah, ahi hangin ah tua laitakin ah ci, a pi in ah test ding tak ciangin ah a no in ah ut keng, ut lo cih bangin ah nial lo hi ci. Halleluiah. I khantohna ding ahi zong i picin theihna dingin ah hong ki-test, hong ki-train le zong khangnote, i siate in ah tua la sa un, ahih kei leh tua ci om un, upate in ah tua ci om hi ci le zong khangno hihna tawh khat veivei ciang zong kinial vat nuam thei e. Ahi hang tua bek eite a ding mailam ah i kalsuan zia ding deihsak zaw ahih manin ah lungduai kul na zong lungduai thei in khangnote Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. A kisin nuam mi ahi ding zong Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Amen. A nuak pahpah lo in Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Nuamsa ngei guai ken. Tua ahih manin ah hih munah Timote masa lian 4 a neu 15 hih munah ka deih khat in ah, mi khempeuh in na khantohna hong muh theihna dingin hih thute limtakin ngaihsun inla, hahkatin na sem in. Hih thute limtakin ngaihsun in. Basically, limtakin ah na ki-test in nang le nang. Limtakin ah na practice in. Vai khat peuhpeuh i zong, i sepzia i zong, na khat peuh hih ciang hoihtakin na sin in a cihna hi. Khangnote. Tua ciangin ah Timote lian 2 a neu 2 pan, Timote nihna lian 2 a neu 15 hong sim lai. Pasian thuman a mantakin hilhin, na nasepna maizumna thuak loin Pasian pahtakna na ngah theihna dingin na siam tawpin hanciam in ci. Halleluiah. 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 I hih theih tawp, i siam tawp, phatna biakpiakna zong i lungsim khempeuh tawh a tawp tawh Topa hopih na phat ding Topa in hopih ngiat ta hen. A khempeuh tawh deih Topa hi vaw. Halleluiah. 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 Israel-te aw, zan bang ci ei ta? Na Topa Pasian uh na lungsim khempeuh uh, na thahatna khempeuh le na pilna khempeuh na it ding hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen nisimin na gengen uh hi ci. Amen. Halleluiah. Tua Topa hoihna a gen tawntung ding, tua ei le ei a ki-train ding Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Ngana, eagle love storm. Muvanlai in ah guahpi huihpite pen hong pai ciangin ah aman tua pen launa dipkuat na ngaihsun lo in ah aman tua pen nopsakna tawh na zang hi ci hi. Khuahun teng kipei in ah, kek hong kia in ah, huihte pingpei teng kipei in ah, tua bang hi tak ciangin ah, aw, a kimah vasa note lau in ah, ling in ah, aw, ko koi dan a bukna ding hi ding, ka kua uh koi tang hiam, koi singbel leng hoih ding hiam ci in ah vasate leng ziahziah in ah, a diakdiak in ah huihpi nun khawng ahi zongin ah, hiah i pute na thei, hiah i pate senior deuhte in bang thei mai thei. Nidang lai khawng in ah tu lai dan a khuahun et theihna zong om lo. Tua ciang nai khawng zong kician om lo. Tua banga om lo inah amau bang dan em ci, aw, vasa ong hi ci len ci leng huih pen tua ci nun in ci. Ai kei leh aw, khuahun pen tua ci in ci, ci ai zong, aw, zing ciang khua pha in ci, khua sia in ci, ci ai zong huihpi khauh in ci, ci inah vasa vana leng vasa tungtawnah i mi masate ci ni, nidang lai Asian people te na en thei hi. Tua ciang nai khawng zong nei lo hi ciangin ah, hih ak khuanna, ak masa khuan ciang nai tua zah hi ding, ak nihna khuan ciang khuang nihna tua zah hi ding cih bangin ah amau pen tua i nature tungtawn a na kilam hi. Nidang lai-a hunte. Tua mah bangin ah huihpi guahpi nun ding ciang vasa teng kihilh in ah, tawh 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 ci-in ah, a lauhna a ging tuamtuam ging in ah, tua bang a om tak ciang vasa khempeuh buk nading, a safety ding ci mai ni, tu bang hun leh tornado khawng om tak ciangin ah, a hiang tua dan om tak ciangah muva lai, hei, hih peuhmah pen ci-in ah amah pen preparation na dan ci-in ah na bawl in ah na kiging in ah tua huihpite, pingpei teng mah ciang tua huihpi hong nawk leh amah zong tua lian tawh, tua huihpi thahatna tawh a lengto ding na ready lian ci hi. Tua huihpi in hong nawk taktak tak ciangah tua huihpi tha tawh, tua huihpi tuihualte tungah a muvanlai leng in ah ama i tha zong kisam lo in ah ama i le khazap hi lian tua i tha tawh deihtak in ah kilawnto hi ci. Tua ahih manin ah i nuntakna muvanlai pan i sin ding thu in ah haksatna, dipkuatna i zong in ah, i sangkahna, diakdiak i sangkahna, ka assignment tamtak ei, tutung ka credit tamtak ei, ka credit hour. Aw, ka professor te ka kicommunicate-na nop kei tak ei, ai kei leh ka tuition fee tamtak ei, ai kei leh a diakdiak khangnote bang hi leh a tuamtuam haksatna tampi tak om thei ding hi. Aw, hih huihpi ka nawk zo mah ding hiam, hih haksatna ka nawk zo mah ding hiam ci i lungkham om thei. Ai a muvanlai bang tua haksatnate tungah a lengto thei ding Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Tua haksatnate a siksan ding Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Huihpi tuihualte tungah thuneipa a bia hi hang. Amen. Halleluiah! Halleluiah! Tua Pasian i neih nak leh muvanlai tua huihpite tungah still, hoihtakin ah, daitak a om theih bangin ah tua Topa tawh i kalsuan hi nak leh Topa hong ompih ding hi. Matthew, Mark sungah bang hiam cih leh i kimuh theih, Mark a lian 4:39. Jesu zong tho in nung nawn kei in ci-in huihpi thu pia, tuihualte kiangah kilok nawn kei un a ci hi. Tua ciangin huih nung khawlin dai khipkhep pah hi ci hi. Tua huihpi nungte, tua huihpi a daih theih nadingin ah, tua huihpite nun theih nading, tua tungah i len theih nadingin ah tua Jesu mah i belh den kul hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua Jesu kul belh tawh pahtawi ziahziah ni. Halleluiah. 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 Tua huihpi nun laitak, i len laitak bel khasia thei mah ni. I len laitak tua huihpi pen nai khat nai nih zong i thei. Ahi hangin ah a kum zong pai thei, a kha zong pai thei. Ahi a hun khat ciang aw tua huihpi nun laitak pen Pasian lesson tampi tak hong pia hi ve maw ci thei ding hi hang. Halleluiah. Natna zong hi thei, business zong hi thei ei. A tuamtuam zong hi thei ei. Ahi hang tua tungah a lengto dingin ah Topa nang le kei hong sam a tha hong pia hi. Halleluiah. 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 A gukna, muvanlai in ah a mailam a dingin ah invest khol in ah hoihtakin ah mite a dingin ah thupha i theih nading bawl hi ci hi. Hoihtakin ah a note hong khangsawnte a ding kum tampi a kizat theih nadingin ah a bute hong bawl in ah a kigen ciang hih a bute pen gol mahmah in ah hih, pawlkhat i genna zong mawtaw neute, Egypt neute ciacia bang a gik ding hi ci a gen zong om. Sing tampi tak, sing gol pipi a thuapthuap in ah hoihtakin bawl in ah huihpi nung tuihual, huihpite, guahte, pingpeite om ciangin ah a nawk zo lo in ah tua in ah a man bawl in ah hoihtakin a mailam a ding kalsuan in ah a mailam khangthakte a dingin ah hoihtakin ah bu bawlsak in ah hoihtakin ah a nuntak theih nading uh in ah ahi zong, no a neih ciang ahi zongin ah mite a tuamtuam sagilote ahi zongin ah tuate in ah a nawngkaisak theih loh nadingin ah aman hoihtakin ah a bute hoihtakin ah kem in ah hoihtakin ah bawl in ah tua bangin ahih tak ciangin ah tua hong khangto khangthakte a dingin ah hoihtakin ah tua bu sungah hong om thei in ah tua bu pan ante amau le amau len hong kisin thei, tua bu panin ah training kipia thei, tua bu pan ah hoihtakin ah khangto thei, amau le amau hong ding thei, tulai pan amau le amau hoihtakah hong khuasa thei, amau le amau hong diang thei. Halleluiah. Nu le pate, makaite, siate, tua bangin ah hoihtakin ah investment a bawl ding. Tu zawh kum khat kum nih nih bek a en hi lo a, tu zawh kum 5, kum 10, kum 30 a enkholhte ading Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Khangthakte, khangnote zong invest khol ding i mailamte. Tulaitak high school man pan college hi pan ing ci kei ni. Invest khol ni, time management koi dan hi ding, money management koi dan hi, sum ziakziak koi dan hi ding. I theih bang i kithreng, i theih bang kalsuan ding hang. Halleluiah. I paina ciang business zong business hong hawm in leh i paipaina tua hi a Topa min kipan ding a. Hun khat ciangin ah, aw, Zomi Zupi Za Khawmpi ciang langno in ah dollar tua zah donation hong pia hi kici thei ziahziah ta ding hi. Halleluiah. Bang hang Topa hong pia thei hi. Halleluiah. Nasepte zongin ah lawhcinna nei leng Topa in tuate upna kamciamte a kipan Topa hong pia thei lua hi. Amen. Halleluiah. Investment hoihtak hi ding hi hang. Tawpna dingin ah sagihna, eagle renew their strength. Muvanlai in ah amah le amah pen kino suaksak in ah hoihtakin ah om kik thei hi ci. Muvanlai hih pen a tamzaw a gen ciangin ah kum 80 bang nungta thei ci hi. Ahi hangin ah amaute in ah, an zonna ahi zong a nuntaknate uh pen mihing zah phial bang nungta in ah, tua bangin hong om tak ciangin ah amaute in ah kum 40 kim ahih tak ciang, kum 40 kim hong tun tak ciangin ah muvanlai in teel ding nei hi, nih nam nih nei. Si zaw ding maw, ahih kei leh amah le amah kikhel thei, kino suahsak ding. Ahi hang tua si zaw ding pen a sih ding le mun khatah tua bua om suak ding. A hin kik nop le requirement om. A hin kik nop le bang hiam cih leh mualsang pen a lengto ding in ah amah le amah om ding, ni hong suah tak ciang tua ni pen en ding. Tua a process pen ni 100 le ni 50 bang sawt hi ci. Tua hong sawt tai, ni 150 bang ahih cianga tua a et kawma amah le amah tua a vun a cin luite, tua a mul hoih lote, a vun hoih lote amah le amah suangah kisat ding, amah le amah kikuih ding, a vunte kihawkkhia ding. Tua ni 150 sunga tua a hih theih le pen tua teng pan amah le amah tua a lui khempeuh hong pulhkhia in ah, a lui khempeuh hong kisikhia in ah, a thak, a vun thak, a cin thakte hong omto in ah, tua khit tak ciangin ah tua damdam hong po khit tak ciang kha nga bang sawt thei ci maw, hi a genna vuah. Tua tak pan hong hih, tua a process hong zawh tak uh ciangin ah kum 30 bang dam kik thei hi ci ahi ve. Kum 40 pan le kum 30, kum 80 bang dam. Ahi hangin ah tua pen si zaw ding maw, tua sem zaw ding, tua a teelna vua pen, tua mual tungah lengto a, haksapi takah lengto a, tua requirement a hih ding ten pen tua bangin ah amau vasa muvanlai na khuasa hi. I nuntakna zong a beisa hun, khangnote diakdiakin ah tuni khangno hun ahih teh hong buaisak ding, i mailam kalsuan zia ding, i kung, i vision, i goal te i tai theih nadingin ah tua a lui hong khih, tua i paihkhiat ding pen haksa mahmah hi. Na ngeina luite uh pawlkhat, a diakdiakin ah kei bang hi leh bawlung ci bak ni, for example, uk lua, i cianga a ging bang za leh i khe thak kei maw. Tutung bang leh Malaysia lam ZIUSA Zomi club te pai hang, Zomi USA club te pai hangin ai tam bel thei khangin ah nidang zah sang ki-en zaw mate, USA pan khaipute nong thei ni, khangno tamzaw in en ni in ah. A diakdiakin ah i uh khat bawlung khawng tawh zong genteh leng, tua bawlung champion i ngah theih nadingin ah mipi nu le pa naupang ci se ni, numei naupang ci ni in ah hong telsiam un la. Tuate i muh ziau pen a final ni a, a suh tawi a, a trophy te tawi a, a kimu ziau ve mi tangpi in. Ahi a thupi zaw pen tua puai mah kha bangzah, kum bangzah a, mi theih lo a train, mi theih lo a tai, mi theih lo a kuansen, dawn ding ahi zong, nek ding ahi zongin ah a kidik, a kidekte ahi zongin ah tua amau discipline a neihnate uh, mite muh loh behind the scene, tuate hangin ah champion a ngah thei zaw hi ve amau. Halleluiah. Tuni khangnote, mite muh loh a nang bang hih, mite lo na nang bang bang a hoih taka hih. Paunak khat in bang ci hiam cih leh, If you prepare when the opportunity come, you are too late, ci e. Opportunity, lampi thak ahi zongin ah, nasepna ahi zongin ah, aw tua om ei na ci a na ki-ready sawm pan le nang pen zekai lo ta ci hi. David kumpi a sep ma-in ah tuucinna panin ah na kipanto khin ei. Tuucinna pan ah sate bang khatte, sakilote hoihtakin na hi khin, hoihtak na train khin, hoihtak na siam khin, saililotte hoihtakin ah na expert khin hi. Tua a siam mahmah tak panin ah David gual mi tampi tak om hi. Ahi hang Goliath a do ding tak ciangin ah tua a train pa, preparation a bawl khin pa, kum tampi tuute, sakilote a that khin pa pen Pasian na teel hi. Halleluiah. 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 Kuamah in hong thei kei, kuamah in hong teel kei ci na kei ni. I hihna bang tawh hanciam ni. Halleluiah. Halleluiah. Train ding hi hang, ei le ei kisin ding hi hang. Tua bangin ah amaute in ah muvanlai, amaute in ah kinosuah in ah, tuni in ah tua nosuah theih nading, tua requirement, mualsang a leng tawh nite en a, tua a suksia a na mahmah a kap ngaungau khitui, sisante luang in ah, ahi hang tua khit ciang bang pai hiam cih leh nuntakna thak hong so, hong nosuah in ah, nuntakna cinte, multe a thakte hong po hi. Sanggamte, tuni in ah na paikhiat ding bang hiam? Na lakkhiat ding bang hiam? Muvanlai in ah a mul hoih lote, a luite, a kum luite a paikhiat ciangin ah hong ki-transform in ah, new transform, halleluiah. A lungsim ngaihsutna teng nosuah in ah, a thakin ngaihsutna no thak, ngaihsutna thakte hong nei in ah, len ngamna teng nei kik in ah, den ah a list ah i gen, a khatnate, nihnate hong nei kik in ah, a mit in khua hoih tak mu kik in ah, amah le amah hong leng thei kik in ah, a hoih takin ah tua ama i title hong khip kik hi. A title bang hi a, kumpi, vasa kumpi hihna hong kem kik mawk hi. Halleluiah. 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 Musician teng paito vo, hehpihna tawh Topa tungah ki-ap ding hi hang, sanggamte. Halleluiah. Khangnote ahi zongin ah mipite ahi thei leh tawmvei ding ni hang. Khangnote ahi zongin mipite ki-apna Topa sung nei ding man a mailam nong zot thei vua le maw? A kul leh worship celebration khat nei lai ni in ah, tua ciang ki-apna nei ding hi hang, pai phei un. Ka thu khup ding hi. Tuni ah sanggamte, i kikhop i paina maw, na ngai lai vo, heh nong pai kawm un ah. Zan ni a Zomi Nam Ni dan tawh kibang lo hi. Zan ni a Zomi Nam Ni hi leh social gathering kici hi. Paiziau, i cim le phone mek thei, i lungsim piak nop kei le pia lo ziau thei, i lusuk nop le lusu thei. Ahi hang biakinn hi leh spiritual kha lamah i zatopi hoih pen hi. I damlohnate i sukkhiat nading hi. I tawlnate, i vision i neih lohnate i neih theih nading biakinn phualpi hi. Topa kiangah Topa sam ding hang a, i siate upate in zong thu ngetsak ding a, tua Topa kiang vision-te hun khat ciangin ah Joel in ah gen in ah, tua Joel in ah a gen pen Peter in ah Pentecost in ah gen in ah, hun khat ciangin ah khangnote in vision mu ding hi ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua vision bang hiam? Topa nang a ding na lianpi hong gel khin hi. Halleluiah. Halleluiah. Tawl thei mah ni, muvanlai bangin ah, hong bawhtuam tawh hong nawngkaisak thei ding thu tampi tak om kha ding hi. Tulaitak na innkuan sung, na mimal nuntakna bang hiam ken theihpih lo hi. Isaiah sungah bang hiam cih leh, amah in a gim mite tungah vangliatna pia ding ci hi. Halleluiah. Thahatna nei lo mi a thahatna khangsak ding. Khangnote nangawn ci hi, sanggamte. Khangnote nangawn gimin tawl ding a, khanglai mite tha bei ding hi ci hi. Tuni na tha bei kha hiam, na tawl kha hiam? Ahi hangin ci Topa in, halleluiah. Ahi hangin bang ci, Topa a ngakte ci, halleluiah. Ahi hangin Topa a ngakte bang ci? Topa ngak a, Topa muang mite bang ci tak guai? A tha uh dim kik ding hi ci. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Yes, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah.